unboxing mainan adik Naya dan Dera. Ini ada boneka bayi. Apalagi ya teman-teman? Wow, ada Barbie, dia buta. Apalagi ada buahnya. Ada buahnya teman-teman, ada buahnya. Apalagi teman-teman? Telur teman-teman. Telur ayam. Adek mau apa? Apa itu? Ini apa ini? Wah, ada kelinci. Oh, bukan kelinci. Kangur, teman-teman. Kangur. Ini bisa diputar, dia bisa jalan sendiri. Oke, kita lihat ya di dalam. Iya, di dalamnya. Sendok. Wah, ini pisaunya yang tadi, yang kuenya teman-teman. Tuh. Wow. Bisa dong. Kuenya dilepas dulu. Es krimnya. Ya. Lepas ya. Baru dipotong. Kasih adiknya mam. Kasih adik mam. Mau buat rumah, coba lihat dulu. Wow, ini kita buat rumah. Ambil dulu pasirnya. Wow, pasirnya kalau lengket kayak gini. Baru yang Ntar dulu, ibu bantu. Jadi pakai sayur. Taruh di sini. Di sini taruh. Pasirnya taruh di sini. Kita cetak pakai sayur ya teman-teman. Ini sayurnya sayur sawi. Oke. Nah ya. Lihatin teman-teman dulu, lihatin. Tuh, ditekan-tekan ya. Ini sangat gampang. Geprek, geprek. Amazing. Lihatin teman-teman. Lihatin teman-teman sayurnya. Adik udah jadi esnya. Mau, mam. Adik mam. Am. Wah. Sama-sama. Iya, di dalamnya. Wow, ada kue ulang tahun. Kue ulang tahun. Wow, kue ulang tahun teman-teman. Apa lagi? Wow, ada boneka bayi lagi. Berapa bonekanya? Masih ada. Ada Pokemon. Ada nanas. Wow, ini ada mobil. Apalagi? Mobil lagi teman-teman. Apa? Ada adik boneka. Cantik, tang kecil teman-teman, ini murah banget, 2.000 aja. Ayo kita unboxing, Mbak. Amazing. Ini mainan murah meriah ya. Ini berapa sih? Dua, tiga, empat. Empat nih. Lagi dibawa pulang